Ahí de nuevo para que se pare. Filmando. Right. Camera. Action. No, no estoy filmando. ¿Ya está robando? Ok. Sí, ya. Take two. Lights. Nuevo. Ok, al paso. Ven acá. Yo voy perdiendo en los pasos. Corre. Da, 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 da. Arriba. Con cada palazo, un paso. Mira. Un paso. Otro paso. Dos. Otro paso. Y otro paso. Tú vas a avanzar hacia mí. Yo voy a retroceder. Entonces, vamos al paso. Ven. Un paso. Otro paso. Otro paso. Otro paso. Vuelvo yo. 1, 2, 3. Ya. Entonces, ya tú sabes, el personaje. ¡Vamos! No, pero llégame a mí. Ven, frente. Yo llego aquí. Calculo que más o menos ahí te voy a tirar. Voy. Vamos. Vamos a poner una marca. Mira, ahí. Mientras tanto. Okay. Un paso en cada uno. Primero el paso. Camínate aquí. 1, 2, 3, camina. Pa. Un paso, otro paso, otro paso, otro paso. Ahora, uno, otro. Ya. Vamos a hacer otra vez el paso y después te metes el personaje. Ahí, vamos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lo demás. Después poner el personaje. Vamos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ya. Una cosa. El golpe de abajo. Dale un chin más de tiempo porque no se mueve tan rápido como lo de arriba. Este es un golpe más largo. 1, 2, 1, 2. 1, 2. Ok. Vamos a hacer así, un poquito el paso. Vamos, el conteo, mira. 1, 2, 1, 2, 1, así mismo. ¿Tuviste cómo cambió el ritmo? Así mismo. Cuando de abajo te metes un chin más de tiempo. De nuevo, 2 veces más. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1. No más. Vamos. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1. Muy bien. Ok, ahora nos metimos el personaje. Lights, camera, action. ¡Hey! Aquí, ¿verdad? ¿Qué se le da? Grande.